Ne yapıyorsun anneciğim? Bayraktan şeylerinden oynuyorum. Balonlarla mı oynuyorsun bir tanem? Evet. Bir sürü balonumuz var. Bir sürü balonumuz var. Çünkü 23 Nisan Çocuk Bayramı. Bir sürü balon aldık biz. Evimizi süsledik. Balkonumuzu süsledik. Çünkü dışarı çıkamayacağız. Balkondan kutlayacağız bu yıl 23 Nisan'ı. Şimdi bilir miyim? Atabilirsin. Biz Kuzey'e bir tane de oyuncak aldık. Abisi oyuncağını getirir misin Kuzey'in? Hadi getir abisi Kuzey'in. Evet, bu Kuzey'in 23 Nisan hediyesi. Ver abisi bakalım Kuzey'le. Abiyle birlikte açın bakalım. Evet, açın bakalım ne çıkacak içinden. Tamam. Kuzey, sen merak ettin mi oyuncağını? Evet. Anne. Hot Bir tane Wheels. arabası var. Hot Wheels çıktı. Hot Wheels çıktı. Peki biz şimdi bunları nasıl yapacağız acaba? Çok mu zor yapılıyor ki? Ben biliyorum nasıl Bir tane bunun burada şeyi olması lazım Kıvanç. Evet. Tarif olması lazım. Nasıl yapılması gerektiği yazıyordur herhalde. Evet. Bütün parçaları burada birleştirin diyor. Şimdi biz bu parçaları tek tek bulalım. Üzerine yapıştıralım. Daha sonra da birleştirelim. Olur mu? Ne dersiniz? Evet. Wow, arabası harika. Kuzey, o araba ne renk anneciğim? O araba ne renk? Yeşil araba. Evet. Sarı araba. Azıcık yeşil sarıya araba. da benziyor. Biraz sarıya da benziyor. Evet anneciğim. Hadi bakalım. Biz şimdi arabamızın montajını yapalım. Olur mu? Kuzey, düşeceksin anneciğim. Hadi abiye yardım et. Şu arabanın montajını yapalım. Bakalım nasıl olacakmış. Birleştirelim arabayı. Kağıdını buldun mu anneciğim? Kuzey kağıdını bulmuş arabanın. Şimdi biz bu arabayı birleştireceğiz ama çok zor görünüyor. Nasıl yapacağız acaba? Ben pek anlamadım. Bunların üstüne de bunlar yapışması gerekiyor galiba. Evet, dur bakalım Kuzeyciğim. Şimdi bunu Ben bir tanesini birleştirdim. bu yapışkanı yapıştıracağız galiba. Evet, Kuzey bir tanesini birleştirdi. Kıvanç birleştirdi. Kuzey orada bizi izliyor. Kuzey şu an meraklı, heyecanlı. Heyecanlı mısın Kuzey? Çıkart bunları şimdi. Kuzey, sen arabanı beğendin mi anneciğim? Evet. Çok mu beğendin? Evet, yeşil arabası var oğlumun. Nasıl oynayacağız biz bu arabayla, değil mi? Bak, o da araba yarışı. Evet, orada da araba yarışı var. Şimdi biz bunun bütün parçalarını birleştireceğiz. Daha sonra da bu akşam oturup bu arabayla oynayacağız.
Hazır oyuncağımız. Çok güzel oldu. Çok uğraştık ama yine de çok güzel oldu. Değil mi Kuzey? Evet. Beğendin mi anneciğim? Evet. Hazır mısın oynamaya? Evet. Başlayalım abisi o zaman. Başlatıyorum. 3, Evet. 2, 1. Wow, bizim araba çok hızlı çıktı ya. Takla atıyor. Kuzey'e gidemedi. Bir kez daha deneyelim mi Kıvanç? Evet. 1, 2 ve 3. Aa, orada bir yanlışlık mı var acaba çocuklar? Ne oluyor buna? Neden takla atıyor, gidemiyor? Biz orada bir yeri yanlış mı yaptık acaba? Evet. Kuzey'e git artık. Gitti mi? Yine yolda kaldı. Bizim araba çok hızlı, çok heyecanlı hareket ediyor ve Kuzey'e bir türlü gidemiyor. Kuzey, son kez bir kez daha deneyelim mi? Olmazsa baba baksın bakalım bunun neresinde sıkıntı var. Evet abisi, hadi bakalım tekrar deneyelim. Evet Kıvanç şimdi tekrardan arabayı gönderiyor. Bakalım. Evet. Bir türlü biz bu arabayı gönderemedik ya. Hadi bakalım Kıvanç. Şurada yolda kal. Neden takılıyor anneciğim bu araba? Hızlı çek anneciğim. Daha hızlı çek. Daha hızlı. Evet. Şimdi daha hızlı ve evet. Şimdi oldu galiba. Evet. Yanlış olan oyuncak değilmiş arkadaşlar. Biz arabayı çok hızlı çekmediğimiz için oluyormuş. Şimdi arabayı biz çekmeyi öğrendik. Kuzey de öğrenir böyle oynaya oynaya. Evet arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.